semuanya, ya kan? Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam. Hari ini seperti biasa, Gék Munti masak lalapan. Gék Munti mau makan yang mentah-mentah. Di sini ada kule, jukut kule. Ini ada kemanginé, ini ada tuung, begitu. Ini ada nih penjajah nih, Jepang, nih, Jepang. Ini kemelindung, kacang panjang, dan tidak lupa ya kan, ini dia sambal lalapan buatan Gék Munti. Dan ini ya gorengan, tapi tempe mabejek sebenarnya, nambah mabejek-bejek gitu tempe nih. Ya, musim Covid kéné, koné jani Omikron, suud Omikron, nyanan bin ada varian baru sinetron mungkin yang dramanya nggak kelar-kelar ya kan. Tetap dengan nasi merah ya kan, porsinya sitik-sitik aja ya, sedikit-sedikit aja. Tuh. Enak. Nah. Kita mau makan bersama. Ngiring ngajeng dumun, semeton sareng sami, kéné méjané cenik. Coba ada kali méja kéné. Gulung mas ini. Ya, kita mulai dengan, ya, ini. Nih. Ini tuh tempe mabejek jangin bumbu jadi tuh sebenarnya, be. Ini langsung uling penogeané, uling penyantokané barang tuh. Jangan, jangan. Enak mejangin daun bawang, mejangin tabi ya lima. Sambalnya. Nah, kemelindung. Nah, kemelindung terenan, bong. Pang nyak ngelancangang basangé. Pang sing banget emosi, lo kan. Jadi muain narik melindung, pang nyak lantang lindungné, bang. Nih, jukut penjajah nih, berperang nih hari ini. Ya nih, sama lu, lalap lu. Jangan, jangan. Angkong nggak mau cari sampi semua. Benar, jukut-jukutan. Nih, madan kemangi. Yén benar kemangi to kecaru minénan. Pungsenné to pang sing mebo bunguté, pang sing mebo awaké be. Pang sing kija-kija matunangan nyanan mebo sampi nyanan mebo kambing. Kemangi dari mata-mata be colékan logen ini. Jangan aja, kan. Jamin. Angwang. Banget tempe mabejek. Meren tuung. Ada anak ngorahang kerang-kerang ngarep tuung koné, mandul koné. Ada unduk. Mandul mulai dasarnya mandul. Anak Demak. Ngarep tuung. Lah, gas itu sing ngidang bener. Ngolah koné ngai sup. Mata-mata dah. Ngidang ngolah, ngolah. Padahal misi cabé laju lah ayam. Berperang melawan penjajah. Jukut Jepang. Labu siam konénan. Siam oli apa siam apa? Jukut kulin. Jangan. Abungkul né. Limang tali. Béh, pang cara Korea-Koreané kan kéné. Nah, anggap dogén ngéngkén Korea sing kéto. Né, dan kulit, dan jangin kemangi, pang sing engkahé mabo naga. Nah, aéngan ban engkah iragané ketimbang nagané. Yang diisi dengan tempe. Mabejak. Yén bumbu néné, jangan aja dogang. Yén nasi barak kecokotan, toh. Jani kaput né, ringkus né. Cara ngreka kéné. Dalan kéné cara ngreka répot. Né, béh. Bangang bunguté. Delikang matané. Cablokang né. Sing dang nuturang jani. Cara makecap-makecap kul. Misi kemangi. Cara bervarian rasa. Coba ulang aja, Pak. Ada yang seken. Ya. Nah, ke batang. Wah. Batang udah tikehné. Itu né. Duduk galihné. Oh, né. Kemangi né kita galih. Ini. Ini madan gaya makan nak ngreka. Ini cara ngreka. Cara kalau ngejotang buah pirata kan gini. Ini. Ini tempéné bejak jén jadi sambal, Bang. Tuh. Ini nasi ya ketak jokotan. Nah, anu kéné kan kéné ya. Ya gitu ketang. Nyanan bisa anu né, keluargané né ya, tuang ben pidan. Jadi dan malu. Bangang. Jangan campur. Méh yén madaran kéné to. Jalanan madaran nénénan ketimbang majangkut ajak abaké, bah. Jani sing kenyal, yang ajak abaké kenyal. Coba mani paling cen. Kéné bang abaké nyak bes né. Pang sing lagi belanja restoran, bukan. Wong bumi gedé ke kéné ke restoran. Kéné tendangan dari setali kan. 20 ikan sera. Memang tadi untuk main dong nasi ini belanja kan. Zaman ini tuh nak suba kéweh guminé. Da malu nakonang kéné kéto. Bedik pelih matakon. Tersinggung anaké bé. Jadi sensitif, zamannya sensitif. Makanya pang sing darah tinggi. Jukutin bané madarah. Tebel tuh tentakel. Tensiné negeh-negehang, no. Tensi negeh-negehang. Sandera jak pesawaté, jak kapalé. Nyén peliang. Makanya turunang tensiné. Egoné turunang masih. Sederhana kéné hidup aku. Begini sederhanané, tilang mesti tiang pisaga. Beban. Gumanti ya pisagané sing ngelah gaé, oh. Wah. Men bejang mau kén jukut-jukutan kéné sih, ya demen cara kambing. Mata lebeng, nah, sapu ya. Nak maem abedik-abedik duén. Aketek ngomong maem, cara Karangasemé ngorang aketek maem. Banten mokoh, banten telah basing ya. Gumi kéweh. Jangan, Bu. Pokokné, suud malu ngiriang pisaga, men. Suud matakon data-data. Takon kéné, takon kéto. Nah, né bakat awan nglampeg, maksudnya. Pelihang tasnya. Hah? Oh, mau tuh. Sama darah malu. Ini malu kameranya pernah ngunik bukan? Cuma kita kan makan. Bas juliting lapis anggur. Terima kasih sudah menonton. Klik like, subscribe. Saran, oke? Pantau aja anaknya. Yang penting ben nanya video nah. Nah, lihat video, begawe video. Pabali ateng-atengé. Sing share. Nah, balik.